Hello, welcome sob manu etu video te. Ekta post bishi viral hoi ase. Etu post te Kim Jong Un para koise, "Eku compromise nohobo regarding North Korean citizen, tate Iran te thaka khan safe return te loina." Aro tai etu bi koise, North Korean citizen manu ekjon ke bi harm hoise koise koile, without hesitation, tai khan bi war te samil hobo koise. Etu statement toh platform like Facebook aro Instagram te para circulate hua la ase. But according to fact check, etu la eku official statement report toh nai. Korean Central News Agency side te para bi etu report toh etia tak nai. But Kim Jong Un para etu tu koise, military support tu dibo jodi Iran para tai khan te request koise koile. Aro tai etu bi koise, North Korea la missile provide kuribo ready ase Israel la against te. Aro etu koa toh ekta missile he enough ase US aro Israel te metai dibole. To apni khan bi ki bhabi, North Korea war te involve hobole chance ase? Apni khan la opinion apni khan comment section te share kuribo pare. Aro thank you for watching. Aro napahori na subscribe aro like kuri dibi. Thank you.